Yna fwrlwm gwyllt yn y shed gneifio eto wrth i ni wylio rownd derfynol yr adran hun a chwech Cymro tro yma sy'n llenwi'r corlannau. Mark Evans o Bendrin Gwyr ar un, Dylan Wyn Jones o Lan Rwst ar dau, Ilan Rhys Jones cymydog iddo fo ar tri, Aled Wyn Jones bachgen lleol o Canolbarth ar pedwar, Elgan Rhys Jones o Dywyn ar pump a Dion Edwards o Ardal Corwen ar chwech. Ac Ilan Rhys Jones, ydyn ni'n gwylio fan hyn, bos i bell ymlaen ar un nawfed oen. Deuddeg oen i'w cnifio, dipyn o her i'r cnifwyr yma. Wedi dod drwy'r rhengoedd, bron i 60 o cnifwyr yn y rownd gynta, lawr i 19 yn y rownd gynderfynol, a dim ond 6 ar ôl. A dim llawer iawn yn gwahaniaethu o 1-6, ond Ilan Rhys Jones sydd â flaenoriaeth ar y funud, fos i bell ymlaen, ond Dion Edwards i ffrind o fyny fyna ar 6, mae o'n troi am adre ar oen rhif 9 hefyd, dim ond chydig ar ei holi. Al Edwin Jones yn y canol, yn trio i orau glas, ond nôl efo Dion, flic rownd y gymffon. 1, 2, 3, ac i lawr i'r cefn i gael ei berniadu, fewn am oen, rhif 10, ddim ond 2 ar ôl yn y gorlan iddo fo, ond yn barod, Dylan Wyn Jones di hwn, mae o'n cyflymu fesul oen, ond yn barod mae ffrind o Ilan, Rhys Jones yn troi am adre, lawr o'r ochr ola mae'n dod, Dylan Wyn Jones yn trio i orau glas i ddal o fyny. Hop, skip a naid i fyny'r gwddw, ond yn anffodus, yr oen yn meddwl un peth, honno'n dechrau cicio, costio chydig o eiliadau iddo fyna. Felly y dyn ar y de, ar corlan 3, fos i bell ymlaen, flic i'r glen bol na allan, ac i fewn i'r goes ôl. Ond Dion Edwards wedi cael tymor arbennig yn yr adran hun yma. Sawl rownd derfynol, sawl gofr gynta, o dan y goes, i weld yn cnifio'n rhwydd. Ac yn gadael dim byd ar ôl hwnna, mae'n sglinio fel swll. O, hwcio fyny ryw chydig, y grib yn bachu'r croen. Ond dim niwed wedi'i wneud ac i fewn na fo am oen 1-10. Dim ond un ar ôl yn y gorlan. Faint o egni sydd ar ôl yn y tanc. Gewn ni weld yn y man. Mae'n cnesu yma. A mae o'n dechrau brifo'r cnifwyr yma. Dach chi'n gweld y chwys am diferu o'i brichiau nhw, o'i sgwydden nhw ac o'r talcen. Ond Ilan Rhys Jones te. Fewn am i oen ola, faswn oen mod i gael, edrych fel beauty i fi, bydd o'n hir efo hon, dwi'n ames, os arwyn i'n mynd i ddal o rwan. Mae'r bachgen ma'n gallu mynd, mae'n cael amser gorau i fywyd, dyma binicl y cnifio i'r bechgen yma, hon ydy'r rownd efo nhw, mae pawb eisiau ennill. Ac Ilan Jones, lawr i'r ysgwydd gyntaf yma, wrth i ni weld y llun Llydan, yn agor i sgwyddau, camu drosodd. Glanhau'r boch yna, ac yn troi, tynnu'r pen yna fyny, er mwyn tynnau'r croen. Dylan Wyn Jones yn trio i orau glas o ddiochor y dal o fyny. Un ar ôl yn y gorlan iddo fo, fewn a fo yw'n holi. Ond yn barod, drychwch ar Ilan Wyn Jones fan hyn. Ilan Rhys Jones, wasgu'r botwm coch. Ac Ilan Jones, y gŵr o'r gogledd. Ysgwyd i ben, gwared y chwys, a wedyn gwen. Edrych yn falch iawn am y ddylsefod. Cnifio arbennig yna yn rownd derfynol o'r adran hun.